Anyang aki din! Tiyawanan ba'y na po siya? No ti panagkunanak at mayakar na ti alipospos ka? Ay, nagbitaw. Oo, nanang. Agong unget kayo, may tanaga po ije bangkan. Talaga asyak ti pagpungpungtutan na niya po siya. Saan man asyak ti kasta-kasta day jay alakay? Nanang. Anya ayang amin ti pagungungtan nyo. Nung atamapan nyo kasarita jay tao, itinasayaat. Day jay man apun siyo Pilato akabaong direk iti daga ijay bangkan. Napanakit inya karan timuhon. Tiyawanan bay na laklakayan. Kaslasan alaklakayan iti kasjay nga aramidan na. Ha? Anya laki din. Nanang, amangan kidimot na nagbidot kayo lang iti kasta nga ipagbagayo. Narigatan. Ay, susaya. Ay saan? Sana ka nagbidaw tanakaw. Amok na inyakar na timuhon. Ha? Anya laki din. Rumor ka di tapon siyaw! Paspasam! Nagsarita ka man itinalapa! Hindi. Apa yung nga ilinda? In may kamot dito, wala may nga agong unget. Ha? Di ka man kundi sa lodson si kapon siyaw. Amok ti ugalim! Nalay nga mangyakar itimuhon! Ay, saan ako nga aramid ti kastalinda? No aramid mo siya kalaang. Saan ako mga ipadaka na ka? Amok nangyakar mo timuhon ije bangkag! Sika lang mo't ka ti mabalin ang mga ramit iti dayjay at sino kumapingay! Adi, ay, saan nakaabos ta ang sasao iti akasta? Taawan amok iti dita. Kan mo siya. Saan ko nga aramid ti mangyakar iti muhon? Aha, di ka man nagintidi nga wan amom. Nagawa na bain mo si kapon siyaw. Naglaing kamutan anang yakar iti muhon. Aniya, No ka ba alam amang yakar iti muhon? Di mo mayakar talipuspos kaw. Mawat ang akon siyaw. Anya ano ti bagbagana dayjay tatang? agong ungat mat anakaw. Ibuagbuga na nga iniyakar ko kano de muhon ije buangkag. Anya? Hay nako. Una yun ay ni bakit linda. Tila adang ipapabasol naman. Awon ang gano'n na ako. Hey, Makalawa sa sana ka na ije buangkag sa ita. Sakti umay na ito tudo anang iyakar kano iti muhon. daya bakit linda? Hindi pa lang at dagdaga ti aguman na. Amin nakapapa na kat maipapan iti dagdaga. Jakman na mo iti daya abuket. Nagrigat at talaga no isutiak kaboundere ti daga. Talaga nga aduti panluayan na nga apa. Kasaritam to no agmamaw ti pungtot na tatang. Ibagam kan kwana. Asan abas taratan agpapabasol nang runan no awan mo't ebidensya na. Ay, wan anak ka. Kasaritak to daya abuket. Sayati kas tangar aramidan dayjay alinda ken kamanong punsyo. Ay, jakman amo iti dayjay abuket. Basta latan asimbugod iti bulay. Basta unay apungtot na. Iniyakar ko kano de muhon a boundary mi iti bangkag. Una yan, amangan kitdimat mo sa bali tinangyakar. Ay na, kagap-gapok iti bangkag itay bigat. Napan ako kinita ti ibagbaga na amuhon. Saan mo't anayakar? Anya? No kasta,
Duling nga ron, ti matana. Ay kat no sigod mat aduling ti salbog abukat. Uri saan anayakar? Ibugan ng anayakar kano? Sakit ang pagpabwasol iti tao nga awan mati aramid na. Ay, una yun ni Linda yan. Nagado ti kaap-apa na may papan iti daga. Wala nga ron. Amin matan akaapa na kahit maipapan iti daga. Dahil tati makagapo. Ay una gayam. Kita ang konsyang. Sapay iso ti kaboundariyo iti bulayo. Ang mga pagkatapan na kamay, ang mga yakar kano itimuhon. Ay, madasan na. Sana siya ti kalkalabanan na. Ang mga no isukit di ti mangyakar itimuhon mi Ay wag, iso ama sa pulaag. Nalaing kamay. Ang matinday siya agum iti daga. Awan ti kaakaaruba no siya ti makapungtot. Pagpiyang-piyangak ti lubong na kunagtumay. Anya lakit din. Nay. Apay ngay. Kasla na yakar mati boundary aruba. Anya nayakar nga bagbagam at si kakunsyang. Nay. Napigsapay mati panagkitak ti kunak. Apay ngayon, si Goodmat nga idya ayan ti abay ti kayo ti mahugan iti ayan ti mohon tayaw. Gamita, kaslanay denden matan. Ay, di kang sasaw iti kasta si kakunsyang. Saan asyak ti kalkalabanong kurak tumag? Anya? Saan anakaskas daw? No si kaman bilang tinangiyakar. Gaputas sigod nga agom ka iti daga. Anya? Amin nga min akaap-apam ket may papan iti daga. Saan ayan? Hay! Ang tanang kakadagiti bagbagam si kakunsyang. Ang mga nonya pa iti maramid ko kagka. Anya? Ni Manong Poncho. Pagpabasulam nga iso tinangyakar iti mohon ijabang kagyaw. Sa ita, si kamat ti mangyakar iti boundary dito'y nagbaetan ta. Anya? Nagalas at talaga ti ugalin. Kinataom samet ta, ti kinaagom mo iti daga. Agom! Nanang, ano di mang mangag ko itay? Kaslada kasin sinong batyo. Day taman ka aruba anak ko. Ha? Kaapay man niyan ti Linda. Agasam man ti naramid na. Jay mohon nga da iti abay ti puon ti mahugani. Inyakar na. Ti awanan bain a babae. Anya? Wan anak ko. Uray mapan mo kitaan. Inyakar na ija abay ti CR tayo. Tapno lumawa nga ta ati dagana. Ngam saan amabalinday jay nga inaramid na. Una yan ayan niyan ti Linda. No apay nat ayan nanang, naagom iti daga. Ison ti katatao na anak ko. Ti agagom iti dagdaga. Ay, Diyos mio, Marimar. No isungay nga ta ti aguman ti daga nanang. Anya? Ay, sika talaga anak ko. Tila ibagbagam. Katuan mad nanang, naagom iti daga. Ngam no iso ti aguman ti daga. Ay, jaklamon, anya lakit di. Talaga doy dya bakit Linda? Amin mo ito nakaapa na. Kat maipapan iti dagdaga. Wan nga rod, friend. Naagom iti daga. Isu ako nak. Kasanungan tamat no iso ti aguman ti daga. Ay, awanan Saan na pa inlaan nagnumaran dagiti daga nga inaguman na kat inaguman ti daga. Pakawan na. Una yan ayamo ti tao nga agom anya. Agasem man, tapabasulan na pa ni tatang anang iyakar kano iti muhon, iti bangkag. Oho, kun ano lang tayo jay.
Wagas na laang dagijay iti kinaagom na. Amo matan ti agom a tao. Ado ti pasakalye na. Tapno laang maala na ti gamgamgaman na. Sa bagay magkitian. Basta no maipapan iti daga. Numero 1 nga iso ti paglaingan ni Bakat Linda. Awanan bain akun siyang. Inton ko ni kaktipagnakman na. Nanang, pang-asiyo kumamit Gusto ko man day taapan na kiap-apayo iti dagdaga. Anya husto nga ibagbagamat si Kabar. Kas iti kanayon ko nga ibaga. No rights ka! Rights ka! Ano niya? Kaya di asawan, aminin nyo matlaangan na da kayo tinangiyakar iti boundary tayo kada anti-konsyang. Dahil tangiwat mo. Di ka man labid-alabid si Kabar. Amangan no damakanggan ka. Anya ka matag. Anya? Awan maramitan ni konsyang iti naramid ka. Anya ko mang iti amo na may papan iti dagdaga kat maagmag. Anya laki dahin. No saan mo pa'y laang nga isubliti iniyakar mo amon. Talaga akaswan kan. Anya, siya, kaswam. Di kaso na. Apay ko ma, sanak amabutang no idarum na. Ano niya? Amangan kit din o si Katimabak. Kat matagikwak amin ang raman tinagsaadan ti balayaw. Aha! Sa anak amaag tapno itulok ko ang mapasamak dayta. Anya pa'y lang dararamidaw. Di ka kumapanan ang file iti darom. Tano bilang tasyak ng banligay. Awan lang araw ti papalanyaw. Malalaman saan asyak tibang banggaam si Kalinda. Saan nga agkuri kanyak ti kinalaing mo nga agagom iti daga. Tandaanam dayta. Ay na, apa! Ay, punaklaki din o sino ti masabat ko. Na kayo maggaya, maagom iti daga. Na! Nagawan mo't panabain mo si kabakla! Anang di pa nagsasauma! Katpudnumat ngamen, Auntie Linda. Saan ko man nga Auntie Linda tinagan nyo kat? Agom iti daga. Saan awagan iti kasta? No demo kaya't naikan kay titang nakmam! Ay na, Auntie. Saan kay kadiunay nga agong unget? Tama nga numahay blood kayo. Kati daga lang nga road ti mga agom kada kayo. Anya laki din. Anya! Ay! Pumanaw ka dito isang wana! No kaya't mo pa'y ti agangas! Again gayon biga! Ako pa talaga ang tinakot mo. Hay! Di ka man lang yan! Anday ko, nagsakit ti barukong ko, anak ko. Nay, apa yun ngayon, nanang? Ay, tiyaga mo, nagsakit ti barukong ko. Agraman tal-tal As ka. Ay, sumuruman ng ti high blood yun, nanang. Dahil tangamin di bagbagak kay. Pangaasiyo kumata husto nga minen. Sardengan yung ti panakiap-apayo iti tatao gapulaan iti daga. Kitain nyo ita. Ag high blood kayo pa yun, gapulaan iti dayta. Anya. Kahit Ay. kasanon numatay kayo. Ti dagamit laang ti mangagom kada kayo. Una yan. Nakababay na pa kay istoryaan dayta, nanang. Ay, sumardeng ka man. Saan atila ibagbagam? Tadadalaang amakapong totak. Nanang, awan lang nga ruden di makukwarta tayo. Kasta pa'y laang anag high blood kayo. Gapulang iti dagdaga. Anya lakit din. Tatang, damag ko ang masakit ka nun ni Auntie Linda ita. Kasta ay Sumurtla ang ajak maranaan, numapmapanak ijebuang kag. Wan tatang, adda ka no ang nakaigdala ang ditabalay da. Anya, Anya nga tanong, mapanimot sa rungkaran, tatang.
Ayaw na nga agpaisyo anak ka. Mapanakman inton malam. Inakman matsarong kara na nga uray na agom. Amang ano at damot yung tagururay kan kuana. Ay, anya lakit din aya ti ago matao. Isumad lagayam asya anakan amaran ranaan amapuan ijebong ka. Ada ka madagayam dito'y anak kaida. Ang malmalam man anak kaida ka. Ha? Aywan nga rood po siya. Ay, naibaglakit din ay may katapno sa rungkaran na. Ay katwan Uray na agum ka itidaga. Kat sarong karan kalatamat itaam masakit ka. Anya, Itatam masakit kan. Saan mo mapagnumaran dagiti dagdaga nga inagumam. Tidaga mo ta agur uray ang mga gumakad ka. anya ka din dagita nga ibagbagam si kapunsyaw. Imay kakaday tapno sa rungkaran na. Wano imay kalaang tapno insultun na. Ibugbugak lang te puno linda. Isuasaan saya ate agag-agum itidaga. Tabangan no saan nga agbuyag, kahit sa kanti aguman tidaga, narigatay. Isu nga agbulbaliw ka kuman. Uston ti agag-agum itidaga ti akin daga. Andiyan lakad din. Imbagang kanilinda. Ay akatuan na kun siyang. Inbugak nita ka nakuha na. Pinalagipakman iti sao asaan na amalipatan. Kat, imbag man no saan anasair tirik na iti imbagam. Akat adamot yan nakanakuha na no masyair. Sa bagay mo't kit di Amirisan na kumamit akit di dagiti inbugak. Gaputapon numer. Kay taam ita. Gapulang iti panakayap na iti dagdaga. Isupayakit din, ti paghay-hybladan na. Silo ko abukat. Anya? Nungay nakarot ti high blood na. Sakit na tay. Di awan mat lang arot. Isun ati aguman ti daga. Anya lakit din. Alaman, asyak mamat ti mapan ija balay da inton malam. Mapan kumamat sa rungkaran ti salbag nga agom. Uray agom akit sa rungkaran tayo latta. Ay akatuan mapanakainton mo lang. Tapno makitamat ti sitwasyon na ita. Sigurado kayo itiday tananang? Wen, anak ko. Amangan kit di mo at no saan da kayo apaster kan numapan kayo di tabalay da. Ay, padasaklat ta ka di, anak ko. No saan nakapaster ka na, katanya ngay nga rod. Agsubli ka. Ay, saan kayo kumangaminan amapan? Mapan ko laeng sa rongkaran, anak ko. Uray agom iti daga akit mapatay latta kumustaan. Takaaruba tayo kat nga rod. Sa bagay makit di. Alang nga rod nanang. Ing kayon, bareng paster kan na kayo di tabalay da. Kunsyang, Wan, siyak daytoy. Uray na agom ka iti daga. Imayak latta tapno sa rongkaran ka. anya, Kat, kumusta nga iti an-anayam? Agpapigsakan, Linda. San mo nga itulok ako mapsot ka? Ta mga no ti daga, ti mga gumken ka. Gapo iti kinaagum mo, iti daga. ay, si kakit di mo. Imay kan sa laang mo dito, tapno insultun na. Ay, saan mat?
Ibagbagak laang mata. Anya kalakit din. Napigsa ako. Nasayaan ka din o kasta. Agam, sapay la kumata no pumigsa ka. Ang balbaliw ka kumamatan. Sardingam kumamatan ti panagag-agom mo iti daga. Anya, Saan anasaya at tinaagom iti daga. Taamangan no saan nga agbayag ket sika ti aguman na. Amoyo nanang, nangig ko amin dagiti imbaga ni Auntie Consyang kada kayo. No dangdanggan ti ibagbaga na, kasla ang angaw. Ngam no amirisan nyo ana imbag, pudno ti imbaga na kada kayo, nanang. anya. Gusto ko mga minan ati panagag-agom yu iti daga. Tani, kitaan nyo man. Gapulang iti dayta, iso pa yun ti makagapo no apay nga ag-high blood kayo. Iso husto ko man nanang. Husto no diyo kayat ada kayo ti umuna nga aguman ti daga. Ay, uwanan ako. Agbalbaliw ako. Ay kanta saya at mat ano kasta nanang. Anya lakit day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay at pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! At dayta, naludakon ni Sare. Sigurado nga umawag tayo tuyaw. Iso nga umatayo ako. At mo saan amang nagnilita ti pagsaritaan mi kini Sare. At dayta, isong ti umawawag. Ay, hello, Sare. Hello, Paps. Adating load mo. Kat agyaman ang taunay, Paps. You're always welcome, darling. Basta agsend kan to kadagiti picture mo, wine. Sure, Paps. Listen, Jay sexy a picture, wine. what ka din, Paps? Sige nga rudain. Urayak lang ang tisin mo aladawan mo, Sari darling. Bye, mua-mua. Sino tayo nakita akaw-awag mo iti cellphone mo, Daya mo. Oo, di ka naglibak, ta nakita ka. Ang mga nun ni Pari Pilo, At dalaang di tabangir abalay. Ngam awagan na ka, kasta. Masadot nga ruda na rumuar iti balay da. Kapan kami kanuag buya iti palaw. Apay nga raw, anas kan nga umadayo ka ngay. Umadayo asasawa mo tabakbakitan. Di ka kamanlaan. Nagato adamdamagam ay nyalakit eh. Umayak man dito'y balayo paray. Apay paray, yatsing kakaram. Imbaga kami kinibakit ko. Ang mapantag buya iti palaw. Ay, mapansa paray. Nabayagan ka dadyak nakabuhay ti palaw. Ay, hanggang mabait lang paray. Nakachat ko pa imantoy. Chatmate ko. Ay na. Diyak maichat analayang iya paray. Kakanayon nakmatasip-siputan di kumaray. Apay, ang silos pa'y lagay paray. Ay, permi aparay. Bakit ka na silusa? Sa dino tinagapwam, Napan kami nga ron nagbuya iti palaw. asino ti kadwam. Saan ka di ako naka ni Pari Pilaw? Maamwak mo lang, nululbutan nak si kagaray. Ululbutan ngay bagbagang mo tabakbakitan. Ang sagana ka kanya,
no adda maamwak si kagaray. Pagkakamot maray. Kanya ti umay mo ibaga. Agpaiso ka day, anapan kayo nagbuya iti panlok kinigaray. Hay, wag maray. Apay ka day. Kunak no da sa bali anapanan na. Papanan na kay kumamag maray. Kay iti babae na ah. Kaya, hindi kas dyan akalakay na makababae pa'y lagbag. Ay katpermi ah. So, mula pirmi asilos mo maray. Ah, ay kat natural ah. Taasawa ka nga ron paray. Baybay akit din akum kumpormi a babae ti katsatsak nga dita. Anya laki day. Ha? Ay, huwag mo kidi amaray. Na, nabati ni Gary ti cellphone na dito'y suka. Ay, hitaat man no asino dagiti katsatsak na. Aha. Na, adamot password na. Ah, talagang adda ilumlumang day talaklakayan kanya. Adda ni Gary, ibatik mo na ti cellphone na kadda sa tirawan. Siripag man ito'y tama. Sanang amo madaak ito nagsirsire. Dajay, adda umawawag kan kwa na. Hello, darling. Darling kaya mo. Oh, kuwari ka man. Hoy, Garay! Ang natal alamidam ni taksi ka magpagkatan. Bakbakatan kaya ma? Yag mo day ta cellphone tay badde-badde kumalangan. Husto na, hustaon, natadaan di cellphone ka. Ay na, hawanan di cellphone ka. Ay na. Nay, mapangad da kayo tatang. Anya ti umayo ibaga. Ay na, natadaan di cellphone ko anak ko. Impayat-payat ni Nanang Yaw. Ay, unay mo tin ni nanang. Mapangad dadael ngay. Ay, napanalo ti imon met na siya tao. Bakitan lang arudan. Ngam agimon imon pailaan. Tapay, madiaya aragrag sa akag tibagay. Kat umada nilang arudan ti hapit ka. Ngam tay inayaw. Killjoy may. Ala, umaya kay balayo. Nakasaok ni nanang. Anya kayo mo't na nanang. Tatang, no kaano pa yabimakat kan limakay kayo. Day takid din may papaniti selos ti pagkaskastaan nyo. Tinam ah. Isukit din kinang dadhal iti cellphone ko. Di naman nga ron masukatan. Tapno awanan usaraw nga agbabae. Ay, kakaiso na paglilingaya ka cellphone ko, dinadaal mo kitain. Ay, hindi kayo mo't nanang. Apay ngagdadaal kayo iti gamit. Siya pa yan ti akin ba solita? Kati amayo ti babae raw. Kasano nga ibagayo a babaero? Kat saan mo't nga rumrumor ni tatang? Lakayin ni tatang. Saan mo't lang na makababae day tananang? Wan, saan arumrumwar? Ngam ado ti katsatsak na babae. Aha. Ay unay kayo lakit din nanang. Enjoyin nyo kit di ti biagyo. Talakay kin bakit kayon? Saan mo day ta selos-telos? Ta saan kayo mo't na teenager? Ah, nanggag mo, tiko na ti anak mo. Ay, kasta gayam. Bawal gayam nga agsilo sakitan. Ala nga raw, tangay iso ti kinunayang, di isaw. Ay, saan kayo kumamat nga agpasugnod ananang? Mala, ibagat kan manang jingki. Sukatan na tinadadael a cellphone nyo, tatang.
San nanang, saan kayo ngagdadaol iti gamit? Maminsan pa'y ngagdadaol kayo. Awanan allowance amaawat yo kanyak. Talaga nga isakit yun ti amayo. Saan ko nga isakit, nanang? Ngam sayang ti kwarta amay gatang manan iti cellphone ni tata. Apay nga agselos kayo pa'y lang, kat bakit kayo lang arudan? Nagsakit mo tan ti pa nagsasauyo kanya. Sorry nanang, nung nasaktan kayo. Ngam agdadaol kayo matngamin. Isupay paggastusan. Alaga, mangrugi ita. Bye-bye akon ti amayaw. Ragsakin yung matkit di ti bagbagiyo. Saan man ani tatang ti pagproblemahan niyo? Ay katuan no iso ti kunaya. Oh, adto yun ti baro a cellphone niyo, tatang. Ay, agyaman na klaunay, anak ko. Saan yun to nadadaulan ti cellphone ni tatang nanang? Sayang ti kwarta no dadaulan yung manan. Ala, saan kun adadaulan day ta cellphone? Makichat ka, aging gay ti kay kayat mo. Ragsakum laeng ti bagbagay. Ay nanang, saan kayo ko mga agap-apa ka ni tatang? Mga asiyo man? Alawan, matong palami na kayat yaw. Sa naklatan ngagsasaw. Saan kay ngagpaspasugnod nanang kunakmanan? O anya, ingkabil mo mula iti utek mo. Dagiti imbagbaga dagiti anak ta si kabakbakitan. Wan, si kalaklakayan. Na, mapan ka kindi nagkaaw tamagantan. Aggaw taropam, manipod ita. Kanya-kanyatan. Si kamot ti agluto iti lamutam. Agan ano ka nga ilutuan ngay? Ibaon mo, dagiti katsat mo, ta ilutuan daha. Na, kalkalpas nga imbaga dagiti anak ka asaan taga-agap-apa. Ita, apa anak manoy. Mangrugi ita. Di nakasasaw. Tapno saan tangagap apa. Na, Makamu kamutan iti biyag mo. na, mapanam nga eh. Mapan ko na lusat ti bakanti ang kwartaw. Kay jayak amaturaw. Di kan kayak akayda. Dahil na cellphone mo, tingay no kayak mo. Ay nalaki tayo. Anya, Anya manan ti pulpulong ni tatang, asaan nyo nga inlutuan iti kanan na, nanang? Ibagayo iti amayaw. Ta ibaon na ti katsat na amang luto iti kanan na. Ay, unay kayo lakit din ayan, nanang. Apay nga isakit yung launay jay amayaw. Rumbang laeng nga isumit ti agluto iti kanan na. Tawan mo't ar-aramidin na. Ti makitsat laeng ti paglainan na. Mala, takasaok to ni tatang. Tangay awan gayam karbangak nga silaws. Kanya-kanya kami langan. Oray pagturugan sa balin ti kwartaw. Ay, iyo lakit din maayos ti pagpagiyo mo. Ibagam iti amam. Adi nakasasaw. Tapno awan riray. Alawan. Ibagak dagita kini tatang, nanang. Ya kayo lakit din aya. Tapno awanen ti ririyo ken ni nanang tatang. Anusan nyo ada kayo ti agluto iti kanin nyo. ay ketuanan salpag na siya nga inayaw. Apay nga agpaiso ngamin aya, nga ado ti katsat yo. Makigagayo maklaang bay. Makigayo no kayat na. Apay aparitan na nga eh. Di yolatan kasasao. Tapno saan kayo nga agapapa? Ay, iwan na ka. Kabalak pa'y mo't kitita agluto iti kanan. Malang araw, awagan daklaan. Not the problema yun. Nagmayatan ti kastoy. Awan disturbo dito'y pagintaan. Makajat
kuha na saya at ni Sare. Ay, pasarayat tapay video call na. Di na saya at ibagak man kiti ta umawag. Nawaya kami agsarita, taawanan jay bakbakitaan, akay da. Nawaya akmat ang makichat iti batchmate ko iti high school. Balo ka no. Inton nasuruna, ibagak matag abano. At tamanan ti chat na. Kailiw ko manan ti busis mo. Mabalin ka day nga ag-video call tamanan. Reply ka dagos. Ibagak nga isaw ti umawag. Nagmayat gayam ti adda kachat na. Isumot lagayam apagayat day di alaklakayan ti makichat. Ay, ibatik pa ilang dito isupato'y cellphone ka. Tamapana kon agprito iti itlog kasi. Saan sapay mat anak ka rin day di alaklakayan. Imuna anaring da siya bakbakitan. Nadamot ti cellphone na dito'y sofa. Ne, nadamot nagchat kan ko, ana. Ay, nantabasaan man. Good morning, my beautiful batchmate. Nangankan na... Masaag man na tinapalabas sa conversation na. Alalala. Dahil ti may sapay at chat. Kailiw ko manang ti boses mo. Mabalin ka de nga ag-video call tamanan. Ne. Kaya't naasawag na. Damot ka video call ni bakit ka? Ay, sos. Ay, matinsamot ay tuyan. Ay, maday. Maday at talaga. Ay, sumayot na dyan nga inayaw. At nakachat na. Kabats na pa'y. Batsmate ko na. Ay, ka-video call na pa'y. Anya, kunak man no da kayo ti adu ti kachat na, tatang. Ay, kauray man ni nanang yaw. Ay katbayan yun Uray kat agpada kayo man. Ay, jak kayat. Jak kayat nga da sa bali ang kachat ni nanang yaw. Anya, da kayo man kag selos. Ay, mapang-ur ko di ka-video call na makita. Anya? Apay nga da ka manan, Jingkay. Anya manan timpul-pulong day tanalaing nga amam. Ada ka no ka-video kun yo, batchmate yo, nanang. At dapat nga agpisa. Apay aya. Ay, saan mo na mabalin ang ka-video call? Tapay ko ma. Agselosa. Anya? Siyakto pa'y katawan karbangak nga agsilaws. Ita, sikat agsilaws. Ko. Gusto yun ay. Isang dengtaan ti makichat. Ay, sana ko na makichat iti ure asino a babae. Basta i-block mo data ang ka-video call mahuwan. Anya? Ala, makaamo kayong agtungtong, nanang, tatang. Sapay ko mata maayos yu dayto ya problema yung.
Ang subli ka kumani di pagindaan ka bakit. Pakawanan na kuman. Na, apay abigla ang nagsubli ti puloy ti angay. Apay asaan mo na kaya ti makichat iti sa balay. At dangaron na basak at chat tay batchmate mo. Ay kit, permimatan nga agimo na. Na, ita, amo mang tirik na na. Iwan bakit. Iso nga isang dengkon ti makichat. Rumbang laang, tano aramidem pay, aramidem mo. Ay sanan bakit. Saan kung to nga aramida? Ay lalaki day. Noan niya ti saan mo kayak nga aramidan daking ka? Saan mo kumamay nga aramidan iti sa balay? Papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw di Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Sikan ti mangidagas ka ni Amara ija pagadalan lakay. Siya kung timangidagas ken ko ana. Iso na laeng. Ano sam ama pansukunan no aldaw amal pasti klase da. Wen lakay. Itugot kunto ni baby amang sukon ka ni manang na inton aldaw. Ano sam timang sukon ken ko ana akaduampay ni bunso ba kay? Wen ka di lakay. Anya lakit din. Nadagsin mat ngamin ni baby nga awit-awit mo amapan mangsukon iti kabsat na ijay school. Lakay. Basic lada kita para kanyak nga inada. Ha? Okay lang asukunak ni Amara nga imat ko pa'y ni ading na. Ang ti ipa-aware ko mat iti sa bali ataw. At least nataltal na ti panunot ko. Awan pagdandanagak no bilang laeng. Sa bagay, gusto ka iti dahi ba kay? Iso nga awan problema iti day talakay. Basic kunak tumat. Anya lakit din. Anya matanday talang am ikam. Ha? Apay mare. Apay, awan sarming yu ijay balay yo. Tapno saan mo makita ti itsuram. Anya ka matan. Kas kalakaan anak at akong. Kita man day talangam. Kas kamula katulong dagiti duwang anak mo. Una yan day tanga itsuram. Unay kan mare. Katpot naman. Ay, apaw. Uray agsarming katap no makitam day talangam akas lakatulong. Anya? Nagdulpot ka kitaan. Anya laki din. Ay, una yun ni Panyang. No makasaugan ka. Kunang matlano. Ay, na. Isupay Sapay no agsasaw kat dire-diretso. Awan pre no tingiwat na. Ay, bay amon, mare. Saan ka nga agpapa-apektar iti bagbaganakan ka? Anya aga po nga minmat nga agpa-apektarak ko ma. Nasayaat no kasta. Di mo latan ikaskaso no adanto man ti pagsabatan nyo di tadalan. Wen mare. Awan tinasaya at ama itulong dagita at tao no diti pa nang ibabada iti padada. Launay mare. Nyalakit din dagita akaroba. Anya langit din? No nangalaan mat ni Panyang iti kinapuskol ti rupa na tapno bagaan na ka iti gasta. Jak amo man iti day ja babae. Una yan, akas kalakatulong dagiti anak mo. Wen nga mare. Agasam man, sangon-sango nga imbaga na kanyak dayta. Hoa? Imbagam kumaakan ko na nga okay lang akas lang katulong ka dagiti anak ko. Basta lagi di saan nga agrup-grupa dagiti anak ko, akas laawan inada. O, di ba?
Ha? Katuan mat, pudno timbaga. Inal daw ko ama balabas na kiti dua nga anak ni Panyang ama pa ni kay pagadalan. Kasla awan inada ang mga sasikaso kada kwada. Nya? Bigbigat ang mapandaway lang iti pagadalan. Ay, ngam ay na! Nagdulpat da kitaan. Madlawasaan ang alabaan dagiti shoes da. Isuasaan man na sumana o daya Panyang. Tama nga no patayabag ti banga-banga na. Anya lakit din. Duapay laeng ti anak na. Ngam kaslamet ten katulong kilangana. Anya? Kasano nga ta? No agbalin to atalo, wenno upat ti anak na. Siguro kaslanton takong ababoy. Si bakit di mo't mare? Amang nadamakangakan ka. Narigatan. Kat, anya ko manood ta makangag, whatever. Awan bibiyang ko, gaputakpud numot. Anya? Nakauyaw ka man ten, mare? Saan man na panaguyaw, mare? Ibagbagakla ang tipudno ang nakita. Agro-pro pa at talaga akatulong ko naktumot. Okay lang nga agrupa akatulong ka dagiti anak na. Ngam ti agrupa dagiti anak na akaslaawan inada. Anya? Amerisum ka diti imbagak, mare. Anya tinasaysayaan. Ti agrupa akatulong? Wano? Agrupa dagiti anak nga awan inada. Akaslaawan mga aywan ka nakwada. Anya? Ikumparam ka di dagiti anak mo iti anak na. Dagiti anak na, maasikaso ang nasayaat. Nadalos da kitaan nga oray kasla katulong ti inada ako nam. Ngamsi ka ngay, dagiti anak mo. Ay, iso asakbay ka nga aguyaw, agsarming ka nga umuna, mare. Anya lakit din. Addan to aldaw na dayje amiya ko naktumat. Nay, apay manen aya. Anya manen di panggurguraam ka ni Mia. Ay na, nagataltid akulak ko. Kaya't ko atong pan dayje a babae. Apaw, nasabat mo itay. Ngam sa mo matatinong pangarod. Sa itaan nagawid kan, kundi ungot ka nakasta. Anya? Magpaiso ka mutlaan. Tinungpam ko maitahin ah. Ay, sumanao ka. May sakamat si Kanton. Saan mo akarkaritan ti pungtot ko? No di mo kaya't nga iraman ka iti unget ka. Nanyalaki din. Kit agungot ka lata. Awan bit parikot iti day na. Doore man agkisew ka iti unget mo. Anya? Saan mo mangaroon nga iba gano'n? Nya ti makagapong nga apay akas taunay ti pungtot mo. Siguro basol mo mo ilaan. Iso asaan mo amay baga. Nanyalaki din na yan. Naimbag man ta na ibagam day taken kuha na, mare. Ay, wan, mare. Apay kit din asaan? Pagarup na siguro nga iso ti kanuno nga. Ngam ay nagbiddo ti loko apan niya. Hoa! Napaisuan day jay. Iso asigurado akas taon ay manantigura na ken ka. Ay, wan, baby ang kukunak tumat. Oray manuguraan nak iti tong palbiyak. Awan, ti mapukaw kanyak kunak tumat. Ay, wan, mare. Gusto ka iti daytang imbagam. Ay, bareng ano maamiris na dagiti imbagam ken kuana. Kat mapanunot na, asaan na nasaya at timapan na ibagbaga, akas lakano katulong ni Ikang kadagiti anak na. No maamiris na ah. Ngam itikas jay nga ugali na ay naapaw, jaklamon. Sa bagay madgadi ah. Ay, kundi uyaw tumat. Nga miso ang mismo, kahit di namat nga rod maasikaso dagiti anak na. Ha? Naimbag pa ni Ikang. Tanadalo sa kita dagiti anak na. Kumpara ken kuana. Ha? Surun kuan.
Aday tamare, lumabas na giti anak ni Panyang. Ha? Ay mo nagpay sumare. Kita ama, kita ti sapatos da. Di maysa, narakrakan. Di mo't sapatos di maysa, madlaw asaan na ilablaba. Ay, Diyos mio, Marimar. Una yan ni Panya. Anya ti aramidan na. Nasaan naman na masikaso dagiti anak na. Naku na pa'y ni manang lani kanyak idi na minsan. Adda kanukuto na ray ta babae nga anak na. Anya? Awan mo't unay ti pakakumkumikuman na. Ngam saan na pa'y amakutwan day ta anak na. Ay, sapay babae. Nagalas akitaan ti babae a kinuto. Ay, anya lakit din. Gusto ka iti day nga imbagam mare. Iso aday tamat ti kanayon ko apansinan ka ni Amara. Tama nga numaakaran iti kuto ka dagiti kaadalan na. Ay, wana. Saan mo nga itulok amakutwan mo ti anak mo? Saan akas iti anak ni Panyang? Ay, Diyos mio. Kundi uyaw, ngam di namat maasikaso ti anak na. Kaslaawan inada, iti lang langada. Ay, anya lakit din. Nasayatan na granata, kumare. Ha? Dala kaya't ko sa ludsudin man, kumare. Anya hindi ka pare. Idi ngamin na minsan ngal daw. Nakaro ti pungtot ni bakit ko ang nagawid iji balay. Si kamo ti pagpupungtutan na, kumare. Ha? Salsalud sodag no niya ti makagapaw. Ngam saan namot nga ibaga? Saan na na ibagakan ka gaputaan mo na abasol na? Anya? Agasam man. Napan na imbaga kini ikang, akasla ka no aglang lang akatulong ka dagiti anak na. Apay, nasaya at ayaday jay ang napan na imbagbaga? Anya? Imbaga na ti kastakin ni Ikang, kumare? Wan, sangon-sango nga imbaga na day pare. Iso nga inungtak Imbaga kan kwa na, nga ure agrupa akatulong ka dagiti anak na ni Ikang. Ngam ti agrupa dagiti ubing akaslaawan inada. Anya? Napaisuan ti salbag nga asawam. Iso akas taunay apungtot na kanya. Uyawan na ni Ikang, ngam nadaldalos mo't akitaan dagiti anak na, ngam dagiti anak yo. Akaslaawan mangas asikaso. Ay, anya lakit din. Salbag ka? Kundi ungit ka ni Mia. Ngam si kamag gamdakin basol. Anya laki din. Ha? Nagko na kaming keng kamapan mo ibaga ni Ikang. Akas la katulong ka dagiti anak na. Alaman? What? Ay naapo, Panyang. Naguyaw ka itipada mataaw. Ngam di ka magkitain dagiti anak mo. Anya? Uray kas la katulong tilangan ni Ikang. At least tamasikaso na anaimbag dagiti anak na. Sika ngay, mas asikasom ka di iti nasaya dagiti anak mo. Lakay. Dagiti anak ta. Kabaulan pa apastrakin ida iti pagadalan. Nga oray sanda nga agdigdigaws. Kin oray sana nalaban ti sapatos. Kas kadabagda. No ni Ikang, kit kas la katulong dagiti anak na. Dagiti anak mo mag. Kas la awan inada mga asikaso kadakwada. Di kan to pa'y makutwan ti anak mo kakutkutaw. At dapay laganas mo ba mapanaguyaw-uyaw iti sa bala tao. Lalaki din Panyang. Amom ngay lakay. Napalabas mi dagiti dua nga anak ni Panyang itay aldaw. Napalabas yo? Kahit? Nakitak ti shoes da. Ay na, madlaw asan anay lablaba. Anya? Jay shoes ti inauna nga anak na. Marakrak-rak pa yan. Kanya ko na ni Mia, kinuto kano ti anak na babae. Dagita nga rod kat ti saan makita ni Panyang. Ibaganakan ka akas kalaaglang lang nga akatulong dagiti anak ta. Ngam at least, mas asikasom ida itinasayaan. Ay wala, kan saan akinuto ni Amara? Nadalos ti ulo na. Kan kaasi na, saan anadulpot akitaan dagiti anak ko? May labak ti sapatos kan bado da itinasayaan. Ay, una yun ni Panyang. Tila madmadlaw na kan ka. Ngam, saan namat makita ti pagkurkurangan na kadagiti anak na? Anya lagi.
Kom, si Kabanyang, nasabat ko dagiti anak mo itay di kalsada. Ha? Kaslasaan mo pa ya dinigos dagiti anak mo? Sakbay ang mapanday di pagadalan. Si kakit di mat mare. Wan, kunamkit di, tamadlaw mat asaan mo ida adinigos. Basta pinunggos mo latan ti buok ti anak mo a babae, anya langit din. Ha? Saan ka nga grup-grupa katulong dagiti anak mo? Ngam dagiti anak mo? Kasla awan inada. Ha? Di ka pa'y masikaso idaan na sayat mat. Awan mat ti pakakumkumikumam dito balayo. Unay kan. Naimbag ka pa'y nga inada ah. Taunay adda ka lang dito balayo. Nadalos ti kaus mo. Kaya nakadigos ka pa'y. Ngam dagiti anak mo. Ay, yakam mo. Nadalos kay ti bagim. Ngam nagdudol pa dagiti anak mo. Anya lakit din. Sigurado ang sakit tinakam ni Panyangkan ka, iti dayta nga imbagam mare. Ni Panyang, agsakit tinakam na kanya. Aha, tupay, ti awanan ba na babae? Anya? Ay, sika talaga. Kat, pudno mating magbagakan ko na. Hindi nga min binagak day jay a babae. Ay na, kastaon ay kano arurod na kung na nila kay na. Imbaga na mutla ang idinagrana kami jay kalsada. Anya? Wan mare, iso asigurado na sakit tinakam na ka. Ibaga na lang ang ano na sakit tinakam na. Ta ilipak ko, day to'y kinalyo at kulap ko. Anya lakit din. Sika talaga. Ay, sana ka mabutang kankwan ako nagtuman. Iso ti tawarumbang nga ikan iti pagnakman na. Ha? Aping imare, kas lalik-liklikan nak matang. Ha? Ay, kwa? Saan, Mare? Ha? Lislisyan ka laan. Tama nga no ibagamanin kanya akasla at katulong. Nang una ko sa anak kaayos. Tanapanak nang itulod iti anak ko ija school. Si kakit di mat mare. Syakit di ati rumbang amabain kan ka. Ha? Naamiris ko ahusto ni Mia iti imbaga na kanya. Agraman maten ni bakla kan ti asawa. Anyat ibagadakan ka. Imbagada na sa isaya at ti agrupa akatulong kadagiti anak. Ngem agrupa dagiti anak akasla awan inada. Ha? Pasensya ka kuman mare. No anya tinaibagak idikan ka. Aklunak abidot ko. Pagyamanak unay, Mare. Pagyamanak. Gaputa maaklon mo, tibidot mo. Ita, si Kanti mababain ka ni Ikang itikas dyan na ibagam iti kalabais. Lakay. Kunam lang amin nung nasaya day tangin kay bagbaga. Huston alakay. Nagkidawak mo tan iti sorry kan kwa na. Saan lang nga day tataramidan? Tangay kit kunam nga rod anak ka-amiris ka. Ay kit asikaswam kumamot tin iti nasaya dagiti anak ta. Ha? Saan lang nga ti bagim ti asikaswam. Ti anak ta, tinto na rag. Ayos lang nga grupa kakatulong. Lucky day. Nadalos akitain ti anak ta. Saan kit adagiti anak ta ti agrupa kaslawan inada. Mawatam. Wan lakay. Maawatak day ta. Masaya at panyang. Nyalaki ding. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.